Genesis penod 13 ac adnodau 5 hyd at ddiwedd benod sef 17 neu 18. Fe ddarllenau adnodau 10 ac 11 oherwydd rhain yw yr rhai allweddol. Cododd Lot ei olwg a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad Soar i gyd yn ddyfradwy, fel gardd yr arglwydd, neu wlad yr Aifft, yr oedd hyn cyn i'r arglwydd yn ystrio Sodom a Gomorra. A dewisodd Lot iddo'i hun holl wastadedd yr Iorddonen, a theithio tua'r dwyrain. Felly yr ymwahanodd y naill oddi wrth y llall. Rydyn ni'n edrych gyda'n gilydd dros yr wythnosau hyn ar fywyd Abram. Ac ein ni'n gwneud hynny oherwydd fod Abram wedi cael ei alw i fyw trwy ffydd. Ac rydyn ni hefyd, os ydyn ni'n Gristnogion, wedi cael ein galw i fyw ein bywydau trwy ffydd. Mae Abram yn y Testament Newydd yn cael ei alw yn dad i ni. Os ydyn ni yn Gristnogion, pob un sydd â ffydd, mae Abraham yn dad i chi. Y reswm am hynny oherwydd fe oedd y cyntaf i fyw trwy ffydd. Fi'n gwybod roedd rai o'i flanau, dim fe oedd y cyntaf i gredu yn hanes y byd, ond mewn un ystyr, Abram oedd y cyntaf i fyw, i fywyd, cael ei alw i fyw trwy ffydd. Ac fel wy'n dweud, os ni'n Gristnogion, ein ni'n ei ddilyn ni, fe yw ein tad ni, fe yw y patrwm ar ein cyfer ni. Ac i ni'n gallu dysgu a gobeithio rydyn ni yn wedi yn barod a fyddwn ni yn dysgu o'i fywyd Ac i ni wedi gweld yn barod fod hyn byw bywyd trwy ffydd yn anodd. Mae'n swnio'n hawdd, yn dwi? Ni'n byw ein bywyd trwy ffydd. Mae'n swnio'n digon hawdd ac ni'n gallu ramanteiddio y peth, byw trwy ffydd. Ond y reality yw mae e'n gallu fod yn anodd. Ac fe fydd ein ffydd, os oes ffydd gyda ni, yn cael ei brofi. Ac ni wedi gweld hynny yn barod gydag Abram, i fod ei ffydd eisoes wedi cael ei brofi, a ni wedi gweld yn barod fod Abram wedi methu. Ac ni wedi gweld bod hynny gysur i ni achos i ni hefyd yn methu. Ond heddi, ni'n gweld Abram yn llwyddo. I ddweud y gwir, ni'n gweld Abram yn arwrol heddi. A hynny mewn meisydd sydd yn effeithio arno ni gyd. Sefyllfaoedd real. Gobeithio byddwch chi yn cytuno a fi. 2 faes yn arbennig fydd gyda ni fan hyn. 2 faes lle mae Abram yn cael ei brofi. 2 faes lle fyddwn ni'n cael ein profi hefyd. Ac i ddweud y gwir, ni'n gweld hyn nid jyst yn Abram, ond heddi hefyd gyda chymeriad arall, sef Lot, i nai e. A beth ni'n mynd i gweld yw un yn llwyddo byw trwy ffydd, sef Abram,
a un yn methu byw trwy ffydd, sef Lot. Mae Duw am mynd i fyw fel Abram. Tri phen sydd gen i prynhawn yma. 2 faes ac wedyn canlyniad hynny. Pen cyntaf, y maes cyntaf, cynnen. Siwt i ni yn ymateb? Siwt oedd Abram yn ymateb i gynnen? Cynnen yn Saesneg, contention, strife. Yr adnod yw adnod 7. A bu cynnen rhwng bugeiliaid anifeiliaid Abram a rhai Lot. Reit, i gydio yn y stori, pan ddaeth Abram yw e o hyd. So, dyw ddim yn Abraham eto, mae ddeuwch i fi am ddweud Abraham. Ond Abram yn dod i fyny o'r Aifft. Cofio gysyn i'r hanes na wythnos diwetha. Pan ddaeth e nôl o'r Aifft, roedd e'n ddyn cyfoethog iawn. Mae'n dweud hynny yn adnod 1. Y 2, yr oedd Abram yn gyfoethog iawn o anifeiliaid, ac o arian, ac o air. Rydyn ni'n cofio pam hefyd, ydyn ni, achos chi'n cofio y mes ath e mewn iddo fe, ac oedd Pharo wedi rhoi lot o bethau iddo fe oherwydd Sarai i wraig. A mae Lot gydag ers y cychwyn. Ni ddim wedi siarad lot amdano fe, ni ddim wedi siarad llawer amdano fe, ond fe fydd e'n dod mewn i'r hanes nawr i nau Ac yr oedd Lot hefyd yn gyfoethog, gyda llawer o anifeiliaid. A roedd cymaint gyda nhw, mae pethau'n dechrau mynd yn anodd iddyn nhw. Roedd e'n anodd iddyn nhw gyd fyw. Mor anodd fel fod y cynnen yma yn codi rhyngddyn nhw. Rhwng bugeiliaid Abram a bugeiliaid Lot. Cynnen. Cwmpo mas. Cweryla. Ffreio. Dadle. Anghydfod. Anghydweld. Ffrindiau, tra'n bod ni yn y cnawd, fe fyddwn ni gyd yn profi anghydfod. Fe fyddwn ni gyd yn profi tensiynau. Fe fyddwn ni gyd yn profi cynnen. Mae'n anochel. Mae'n rhan o fywyd. Rydyn ni'n bechaduriaid. Tra'n bod ni fel wy'n dweud yn y cnawd. Y fydd hyn yn digwydd. Mae'n codi. Mae'n codi mewn teuluoedd. Mae'n codi rhwng gwir a gwragedd. Mae'n codi rhwng rieni a'i plant. Mae'n codi rhwng brodyr a chweorydd. Anghydweld, cweryla, cwmpo mas. Mae'n codi yn y gweithleoedd, yn diwedd, cwmpo mas gyda phobl yn y gwaith. Ffrindiau, mae ffrindiau yn cwmpo mas a'i gilydd. Ac mae'n digwydd hefyd mewn eglwysi. Ydy, mae'n digwydd mewn eglwysi. Mae'n digwydd yn eglwys Iesu Grist. Mae yna anghydfodau yn codi. Mae yna gynnen yn gallu codi mewn eglwys. Cwmpo mas.
anghydweld. Ffreio. Siwt i ni'n ymateb pa mae cynnen yn codi. Chi'n gweld mae'n brawf fan ni'n radegau hynny, yn dwi? Mae'n brawf ar ein Cristnogaeth ni. Siwt i ni'n ymateb pan mae pethau'n anodd fanna. Ni ddim cweit yn cydweld. Chi'n gweld dyma nitty-gritty Cristnogaeth y fe. Does dim pwynt i ni just trafod Cristnogaeth a gwybod rhyw athrawiaethau mawr. Yn y bôn, mae Cristnogaeth yn dod lawr i hyn. Siwt i ni'n ymateb pan dyn ni ddim cweit yn dod mlaen gyda phobl. Nawr, sylwch gyda fi ar beth yw ymateb Abram. Mae e'n ymateb yn ôl gair Duw. Dyma ffydd y dyn. Cofio beth oedd ffydd? Ffydd yw gweithredu ar sail gair Duw. Mae Duw moyn i ni wneud. Nawr beth nath Abram yn y sefyllfa? Mae'n ymarferol hyn. Mae'n anodd, ond mae'n ymarferol. Yn gyntaf, ffrindiau, fe sylweddolodd Abram fod na broblem. Fe sylweddolodd fod na ddrwg. Fe sylweddolodd mae rhywbeth wedi codi fan hyn a dydy e ddim yn dda. Ac oedd angen datrys y peth. Sylwch hyn hefyd, adnod 7b, y caneniaid a'r Peresiaid oedd yn byw yn y wlad yr amser hwnnw. Pam mae Moses yn ychwanegu hynny? Wel, falle oherwydd hyn, oedd yna bobl eraill yna, y caneniaid, sonio ni amdano wrth ystwetha, bobl ymaedd yn Baganiaid. Ond oedden nhw'n sylwi ar hyn. Oedden nhw'n sylwi ar y bugeiliaid yn cwmpa mas rhwng Abram a Lot. Be maen nhw'n mynd i wneud am y peth? Mae bobl y byd yn dda iawn am sylwi pan mae yna cynnen rhwng Cristnogion. Ond fe sylweddolodd Abram hyn. A dydy ddim yn anwybyddu y broblem. Dyw e ddim yn dweud, wel, nawn ni jyst gadw, nawn ni jyst brwsio fe dan y carpet. Fe fydd yn pasio heibio. Nawr, mae rai problemau, mae nhw yn pasio, mae rai pethau'n codi, a peth gorau i wneud yw gadael e. Ond mae rai pethau'n codi cynnen, a mae eisiau delio o fe. A mae eisiau dewrder am hynny, os mae Abram yn ddew, a mae'n gyriadus. A mae hynny'n arwain yn hyn. Yn ail, mae e'n mynd at Lot. Dydy e ddim yn siarad am Lot i ôl i gefen, ac yn dweud, y Lot na, mae e'n boen llwyr i fi. Y bugeiliaid na, maen nhw'n cwmpa mas gyda'i gilydd. Dy ddim yn just cwyno am y peth. Mae e'n neud rhywbeth. Mae'n mynd at lygad y ffynon. Mae'n mynd at Lot i hun. Dy ddim yn aros i Lot i ddod at y fe, sylwch. Gallai fe wneud yna, allai fe, mae problem yn codi fan hyn. Alright, wel, wy'n mynd i aros nes bod Lot yn dod at i. No, does dim esgus gyda Abram fan hyn. Gallai fe ffindo y resymau, ond mae'n bolo mynd. Mae'n bolo bod yn ddyn a mynd at Lot. A sylwch ar ei agwedd wedyn gyda Lot. Adnod 8. Yna dywedodd Abram wrth Lot, peidied a bod cynnen rhyngom ni. Mae hwnna'n dda yn dywe. Mae'n gwrtais, ond mae'n gweld yr egwyddor fan hyn dywe. Lot, dydy hyn ddim yn dda. Dyn ni ddim oen cynnen. Does dim eisiau ni gwmpa mas. Please, Lot,
a ni beidio cwmpo mas am hyn. Please, gall pethau ddim mynd yn wath na hyn, lot. Mae'n wrong. Gan i siarad am y peth. A sylwch ar y gwyddo'r hyn hefyd. Yn y Gymraeg newydd, mae'n dweud, oherwydd perthnasau ydym, ond yn y gwreiddiol, mae'n dweud canis brodyr ydym. Brodyr ydym. Mae'n well. Brodyr. Oedd e'n hun a lot, ond mae'n digon gwylaidd i ddweud, wel lot yn un frodyr. Wel na chi agwedd dda yn dyfe. Byddai'n well mewn eglwysu petai pobl yn cymryd yr agwedd na. Wel beth bynnag yn cwmpo mas ni, rydyn ni'n frodyr. Rydyn ni'n frodyr i'n gilydd, neu'n chwiorydd. Iesu Grist yw ein brawd mawr ni. Mae wedi marw drosto ni. Gadewch ni sort o'r peth yma mas. Rydyn ni'n frodyr i'n gilydd. Chi'n gweld, mor wahanol i'r byd yn y fe. Be mae'r byd yn dweud ni? Hawliau. Reit! Dyma fy hawli. Dwi ddim mynd i roi ti. Dyma fy hawli i gael hyn. Ie, yna beth ni'n dysgu yn dy fe. Yna ein cymdeithas ni. Byw yn ôl gair Dyw. Byw mewn ffydd. Sut ydych chi'n ymateb i cynnan fel Abraham. A mae'n cynnig datrysiad. Mae'n ymarferol hefyd. Yn dydy e? Mae'n sylwi war y teg. Wel, nid i dod i'r pwynt, mae rhaid i ni amwahanu. Ni ddim yn gallu cyd-fyw fan hyn. A mae'n gwrtais ac wedyn mae'n cynnig i Lot. Beth mae e moyn. Chi'n gweld, y pwynt yw hyn, ffrindiau, mae Abraham yn ceisio heddwch. Dyma'r pwynt. Mae'n ceisio heddwch. Dydy cynnen ddim yn dda. Dyw cwryla ddim yn dda. Dyw dig, cwmpo mas, ddim yn dda. Mae eisiau heddwch yn y sefyllfa. Beth meddai Iesu Grist yn y bregaeth ar y mynydd? Gwyn ei byd y tangnefeddwyr. Mae'n well yn y Saesneg. Blessed are the peacemakers. Peacemakers. Maen nhw'n trio gwneud heddwch. Maen nhw'n trio cymod. Nid bod nhw tangnefedd mewn fel hyn gyda nhw, ond maen nhw'n ceisio tangnefedd. Maen nhw'n hybu tangnefedd. Maen nhw'n hybu heddwch. Dydyn nhw ddim ain. Unrhyw fath o anghydfod rhwng pobl. A mae Testament Newydd yn llawn o hyn. Llawn o hyn. Dydy ddim yn pwynt bach wy'n gwneud fan hyn. Mae'n pwynt mawr. O hyd ac o hyd. Dyma yw Cristnogaeth. Rhufeiniaid 12. Oedd ei amser i Elir i ffindo. Rhufeiniaid 12. Romans 12, verse 17. Rydewch a beth mae Paul yn dweud, mae'n hawdd hyn i ddeall. Na thelwch i neb ddrwg am ddrwg, darperwch bethau onest yng ngolwg pob dyn. Os yw bosib, medd Paul, os yw bosib, hyd yma yno chwi, byddwch heddychlon a phob dyn. Newch popeth i chi'n gallu i gadw heddwch gyda phawb. A mae'n mynd mlaen. Nac ymddielwch rai anwyl, ond roddwch le i ddigofaint. Dyw digofaint dig, tyma, ti fewn fan hyn teimlo dig tuag at pobl. Canes y mae yn ysgrifenedig i mi y mae dial, my fi a dalaf medd yr arglwydd. Mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid, na fach lider yr hael ar eich digofaint chi. Peidiwch a dal fan hyn, ac na roddwch le i ddiafol. Mae diafol wrth i fodd, pa me'n gweld. Mae yna ddial fan hyn, mae yna gwmpa mas, mae yna ddig, mae yna gynnen, bydd e'n sefyll mewn. Bydd e'n cymryd i le. Na, medd Paul, ceisiwch heddwch, peidiwch a roi lle iddo fe. Medd Iesu Grist wedyn ni. Chi'n cofio geiriau yma? Dyma Cristnogaeth ymarferol. Dyma beth mae'n dweud. Siwt rai yw Cristnogion nôl at y bregaeth ar y mynydd.
Matthew 6 ac adnod 23. Gan hynny, os dygu dy rodd i'r allor, ac yno dyfod i'th go fod gan dy frawd ddim yn derbyn, gad yno dy rodd ger bron yr allor. Dyw ddim moyn yn roddio ni, dyw ddim moyn yn addoliad ni, os mae rhywbeth gyda ni'n erbyn rhywun. Yn gyntaf, cymoder di, ath frawd. Na fe, chi gweld, cymoder di. Dyma'n dyletswydd ni, cymoder di, ath frawd. Dyna'r pen cyntaf. Felly, siwt dyn ni'n ymateb i gynnen. Ond yr ail, siwt dyn ni'n ymateb i groesffordd. So dyma'r ail pwynt sydd gen i, cynnen croesffordd. A mae hwn yn bwysicach, wy'n meddwl, yn y testyn na'r pen cyntaf. Dyma'r prif peth. Mae beth wedi dweud yn barod, rhyw fath o gefndir i beth sydd gyda ni nawr. A nawr mae sylw yn symud o Abram i Lot. O rywun sydd yn byw trwy ffydd i rywun sydd yn methu byw trwy ffydd. Roedd rhaid i'r ddau ymwahanu. A mae Abram yn rhoi dewis i Lot. Mae'n dweud fel hyn, nawr te, Lot, mae'r holl wlad o'r flaen di, dewis di. Os ei di ffordd yma, byddai mynd ffordd hyn. Ac os ei ti mynd ffordd hyn, byddai'n mynd ffordd hyn. Ac felly, mae yna ddewis o flaen Lot. Mae yna benderfyniad o'i flaen. Ble mae'n mynd i fynd? Mae e ar groesffordd. Ac i ni hefyd, ffrindiau, mae hwn yn berthnasol iawn. Mae'n fwy perthnasol na'r pen cyntaf. Chi'n gweld, achos diolch i drefn, dyn ni ddim yn profi cynnen trwy'r amser, ydyn ni. Just weithiau, mae problemau fel yna yn codi. Ond penderfyniadau, dewisiadau, trwy'r amser, pob dydd, yn ddyddiol, rydyn ni ar groesffordd. Yn ddyddiol, mae'n rhaid i ni wneud penderfyniad. Eto, chi weld, dyma nitty-gritty Cristnogaeth. A dyma pa mor berthnasol yw gair Duw. Nawr, mae rai penderfyniadau ni'n wneud yn fawr, yn dydyn ni. Pwy ydw i'n mynd i briodi? Ydw i'n mynd i briodi? Pa waith ydw i'n mynd i wneud? I ba goleg a fi? Pa bynciau ydw i'n mynd i astudio? Pa eglwys ydw i'n mynd i fynychu? Ac yn y blaen, penderfyniadau allan i ddweud sydd yn rhai mawr. Byddwn ni'n gwynebu nhw yn ystod ein bywyd. Ond, mae yna penderfyniadau llai, dewisiadau llai, bob dydd. Yn dos e? Mae cymryd onyn nhw chi ddim yn meddwl am y peth. Ond dyma'r penderfyniadau, beth dwi'n mynd i wneud gyda'r amser heddi? Neu, beth ydw i'n mynd i wneud gyda fy amser heddi? Siwt ydw i'n mynd i ymateb i'r amgylchiad hyn? Mae rhyw amgylchiad yn codi yn eich bywyd, beth bynnag yw e. A i chi'n gofyn y cwestiwn, siwt ydw i'n mynd i ymateb nawr i hyn? Wel, dyna fe. Mae yna ddewis o'ch blaen, chi wedi cyrraedd croesffordd. Mae penderfyniad dych chi i wneud. A chi'n gweld, mae rhai o'r dewisiadau bach yma, penderfyniadau bach yma, yn troi mas i fod yn rhai mawr. Ac i ni gweld hyn yn y Beibl, a dyma beth fi'n moyn pwysleisio gyda chi yn y bregaeth hyn yn fwy na dim. Gall dewisiadau bach dod â chanlyniadau mawr i ni. A chanlyniadau
drychinebus. A dyna ni'n gweld yn lot i chi'n gweld fan hyn. Dyma'r gwers fan hyn. Roedd na benderfyniad eitha di-newid, eitha bach o'i flanau. Ydy yn mynd i'r chwith, neu ydy yn mynd i'r dde. Ond mae'n troi mas i fod yn drychinebus i Lot. Adnodau 10 i 11 eto. Cododd Lot ei olwg a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad soar i gyd yn ddyfrdadwy fel gardd yr arglwydd neu wlad yr Aifft. Yr oedd hyn cyn i'r arglwydd yn istio Sodom a Gomorra, a dewisodd Lot iddo ei hun holl wastadedd yr Iorddonen a theithio tua'r dwyrain. Felly, yr ymwahanodd y naill oddi wrth y llall. Dewisodd Lot, ffrindiau, yn ffôl. Mae testyn yn pwysleisio hyn. Allen ni restru rhai o'r pethau sydd am i ni, moyn i ni ddeall hyn. Pa mor beryglus, pa mor dwp, pa mor anoeth oedd Lot. I ddechrau, ffordd mae'n dweud hyn, cododd Lot ei olwg a gwelodd. A mae hwnna'n atgoffa ni yn diwedd, mae'n adlais fan o Genesis 3:6 o Efa yn edrych. A phan welodd hi fod y pren a'r ffrwyth yn deg i'r llygaid. Cymerodd hi. A mae sôn ynglyn â gardd fan hyn, fel gardd yr arglwydd. Mae'n adlais o hynny. Nath hi penderfyniad ofnadw yn yr ardd. A mae Lot fel petai yn neud y penderfyniad ofnadw yma hefyd. Ac wedyn mae'r awdur yn ychwanegu hyn. Cyn i'r arglwydd ddinistrio Sodom a Gomorra, mae fel petai nhw'n dir. Mae yna rhyw rymlo, rhyw tyranau yn y cefndir yn oes fyna. Sodom a Gomorra o'n blaen ni. A wedyn mae'n dweud hyn fod Lot wedi teithio tua'r dwyrain. Wastad yn arwydd gwael yn y Beibl. Pan mae rhywun yn cerdded tua'r dwyrain. Mae'n mynd i ffwrdd o wlad Canaan. Ac wedyn hwn yn ofnadw, adnod 13. Yr oedd gwir Sodom yn Dregionus, yn pechu'n fawr yn erbyn yr arglwydd. Mae Lot yn mynd tuag at Sodom. Siwt ydy yn ffôl. Pa mae'n anghywir? Beth dylen ni osgoi yn Lot? Felly, beth oedd ei fai? Wel, mae yn y gair hyn yn dweud cododd Lot ei olwg a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad soar i gyd yn ddyfradwy. Fe edrychodd Lot a gweld. Wel, beth yn bod yna i chi'n dweud? Beth sy'n bod ar edrych? Wel, y ffordd oedd yn edrych. Dyna beth oedd yn bod. Y ffordd oedd yn edrych. Chi'n gallu edrych ac chi'n gallu edrych. Fe welodd ond eto mewn un ystyr doedd e ddim wedi gweld. Fe feddyliodd ond mewn un ystyr doedd e heb feddwl. Doedd e heb ystyried. Fe ddewisodd yn ôl beth mae'r Beibl yn galw y cnawd. Fe ddewisodd yn ôl i gnawd. Fe ddewisodd y peth oedd yn codi pleser iddo fe. Y peth oedd yn mynd i ddod â chysur iddo fe. Y peth oedd e'n meddwl oedd yn mynd i ddod â hawddfyd iddo fe. A chi'n gweld, dyma ni.
fe ddewisodd yn ôl fel mae'r byd yn dweud. Byddai'r byd wedi dweud wrth Lot, ie Lot, cer i'r cyfeiriad yma, disgwyl beth sydd wrth flaen di. Mae'r wlad yn ffrwythlon. Mae'n amlwg, it's a no-brainer, cer ffordd na. Mae'n dewis yn ôl y cnawd. Mae'n dewis yn ôl y llygaid, yn ôl i bleser, i hun. Meddyliodd e ddim am ddiw. Meddyliodd e ddim am beth oedd Duw moyn. Meddyliodd e ddim ynglyn â beth oedd y gorau i'w wneud e. Does dim sôn bod e wedi ymgynghori ar rhywun arall. Does e ddim wedi siarad â Abram a dweud, wel Abram, beth ti'n meddwl? Naw, fe jyst welodd e. Fe welodd hyn a meddwl, dyma'r peth gorau i fi. A mae'n pwysleisio hynny hefyd. Beth yw'r peth i fi? Gwelodd e, a dewisodd Lot iddo ei hun. Fi. Beth sydd ynddo fe i fi? Dyna ei gangymeriad e. Dim meddwl am neb arall. Dim meddwl am Dduw. Dim ffydd, chi'n gweld. Dim byw yn ôl sail ar sail gair Duw. A mae'n air i ni gyd, ffrindiau. Yn gobeithio chi'n gallu gweld hynny. Gobeithio mae hwn yn drosto beth yw'r cymhwysiad amlwg i ni. Dewisiadau dyn ni bob dydd yn oes e. Sut dyn ni'n gwneud ein penderfyniadau? Ydyn ni'n gwneud yn ôl y cnawd? Beth sydd ynddo fe i fi? Beth sy'n mynd rhoi pleser i fi? Beth sy'n mynd gwneud bywyd yn gyfforddus i fi? Os yna rhywun yma, tybed ac mae'n air arbennig i chi. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n gofyn y cwestiwn. A chyfeiriad eich bywyd yw'r union gyfeiriad a mae Lot yn cymryd nawr, chi'n gweld, gadael Canan a mynd tuag at Sodom. A hynny pan mae croesffyrdd bywyd yn dod ar ein traws ni, rydyn ni'n mynd y ffordd rong. Rydyn ni'n mynd dewis yn anghywir. Ac os felly, ni'n mynd i fynd i ffwrdd o Canan, ac ni'n mynd i fynd yn agosach ac agosach at Sodom. Yn drydydd nawr te i orffen, beth oedd canlyniad hyn i gyd? Ni wedi gweld siwrd oedd Abram wedi ymateb i gynnen, ac yn bwysicach siwrd roedd Lot wedi ymateb i'r groesffordd yma. Beth oedd canlyniad hyn i gyd ar y ddau? Wel, ar Lot i hun, allan ni ddweud, ffrindiau, alla'r canlyniad ddim fod wedi bod llawer gwath. Nid bod wedi gweld hynny, wrth gwrs. Oedd Lot yn meddwl oedd yn ei penderfyniad call. Oedd e'n mynd off yn hapus, yn gwenu. Doedd ddim yn sylwi. Cymaint o gamsyniad oedd e wedi wneud. Roedd e'n mynd tuag at Sodom, ac roedd Sodom yn ddrygionus. Ffrindiau, mae penderfyniadau heddi yn esgor ar ganlyniadau fori. Deallwch hynny. Mae'ch penderfyniadau heddi yn effeithio ar fori a chanlyniadau fori. Ac fe all ganlyniadau fori fod yn erchyll. Ni'n gwybod sut mae'r stori yn gorffen yn dyn ni. Fyddwn ni'n ôl at y fe siwr o fod. Ond dyn ni'n gwybod beth ddigwyddodd gyda Lot. Sut mae'n datblygu. Mae'n un o'r cymeriadau mwyaf tragic yn y Beibl i gyd, Lot. A fe ddechreuodd y drywiad fan hyn,
Gyda'r un penderfyniad yma, ni'n cofio fel oedd e wedi glanio lan yn y diwedd ar ben ei hun mewn ogof. Gyda 2 ferch oedd wedi dwyn mwy o gywilydd arno fe. Dim byd gyda ge. Dyn ni ddim oen bod fel Lot. Ac mae'n dibynnu ar y penderfyniadau bach yna i ni wneud, a rai mawr. P'na i ni wneud nhw yn ôl gair Duw, neu ydyn ni nhw yn ôl yn cnawd. Beth am Abram i orffen? Beth oedd y canlyniad i fe? Fe ddewisodd Abram i aros yng Nghanan yn ôl gair Duw. Oedd Duw wedi dweud wrtho fe i aros yn Nghanan. A byddai llawer wedi dweud wrth Abram, ti'n ffŵl. Falle oedd Lot yn mynd yn meddwl, ti'n ffŵl, Abram. A falle oedd e'n cael amheuon i fewn fan hyn hefyd, bod wedi gadael i Lot cael y Rhan dda. Ac fydde rai yn dweud ti wedi colli mas. Ti'n wan, Abram. You're a loser. Ti'n ffŵl. Ond gwrandewch ar adnod 14. Wedi Lot ymwahanu oddi wrtho, dywedodd yr arglwydd wrth Abram. A dyma'r peth, mae Duw yn dod at Abram ac yn siarad gyda ge. Dim sôn bod Duw wedi siarad Lot. Mae Lot wedi mynd, mae'n dechrau ar ei llwybr e. Duw ddim yn siarad â fe. Ond mae'n dod at Abram ac yn dweud rhywbeth wrtho fe. A mae'n dweud wrtho fe, cod y olwg o'r llerwyd ac edrych. Hwna'n ddiddorol, ond yw e problem Lot? Roedd e wedi edrych. Ond oedd wedi edrych yn y ffordd wrong. Ond mae'n dod at Abram. Ond mae'n dweud wrtho Abram, edrych Abram, edrych rhwng ti. Edrych i bob cyfeiriad. Fe'n mynd i roi ei ti. Mae'n adnewyddu yr addewidion hynny welson ni o'r blaen gydag Abram. Rydych chi'n cofio'r adnod yna sydd yn Chariots of Fire. Dyma fe eto yn dyfe. Mae Duw yn anrhydeddu y rai sydd yn ei anrhydeddu e. It says in the good book, those who honour me, I will honour. Mae Duw yn anrhydeddu bob tro y rai sydd yn ei anrhydeddu e. Roedd Abram wedi dewis yn ôl gair Duw, doedd o ddim wedi colli mas. Ôl at y gwynfydau, meddai Iesu Grist, gwyn ei byd, yr rhai addfwyn. Meddai'r byd nonsens. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn. Yn blegyd hwy a etifeddant. Y ddeia. Ei orffen, ffrindiau, gyda un gair arall. A mae hynny'n air i rhai efallai yma, a chi ar groesffordd hefyd, a chi ar y groesffordd mwyaf pwysig yn eich bywyd, ac ni'n dod i'r groesffordd yma bob tro ni'n dod i'r cwrdd, bob tro ni'n clywed yr efengil. Ni'n gallu mynd i'r chwith, neu i'r dde. Ni'n gallu dewis Duw, neu'r diafol. Ni'n gallu dewis bywyd, neu ni'n gallu dewis marwolaeth. Ni'n gallu dewis nefoedd neu uffen. Fe fyddwn ni gyd yn wneud y dewis yna heno. Un ffordd neu'r llall. Siwt dyn ni'n dewis y ffordd anghywir? Wel, ys dim rhaid ni'n ei lot. I ni jyst yn cario ymlaen fel arfer. Dewis y diafol, dewis marwolaeth, dewis pechod. Mae'n hawdd. Dyna'r ffordd i ni'n mynd wrth naturiaeth. Wy'n galw arnoch chi heno i ddewis y ffordd cywir, i ddewis Duw, i ddewis Iesu Grist, i ddewis bywyd, i ddewis y nefoedd. Ffordd i'n gwneud hynny, chi dweud? Wel, i ni'n gwneud hynny trwy edifarhau.
Be mae'n meddwl? Wel, mae'n meddwl bod ni'n rhoi'r holl bethau drwg i ni wedi wneud. Peilo nhw lan fel petai. Restrwch nhw. Meddyliwch amdanyn nhw. A ewch â nhw gyd at Iesu Grist a dweud, wel arglwydd wedi wneud hyn i gyd. A wi moyn troi oddi wrtho fe nawr. Please. Wi moyn troi o'r pechodau hyn. Dim gwybod os fi'n gallu neud ar ben fy hun, ond ti di addo nerth i fi. A fi moyn derbyn ti. Fi moyn dewis ti fel arglwydd a fel gwaredwr. A chi'n gwybod bydd yn derbyn. Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy. Ef yn yr weinydd, ef yn ben, i'n dwyn o'r byd, i'r nefoedd wen. Amen.